Пияток вечар у просторийох Руского културного центру у Новим Садзе отримани цаловечарши концерт бенду Рутен Треш Оркестра. Мирку, задовольни сце як нєшка вечар прешло? Вше мож лєпше. Але мнє мило же ше єдна горсточка людзох, котри ше збераю под кридлом тей матки Руского културного центру, нашла у исти час, зоз истим думаньом и зоз истим жаданьом да презентує таке дацо, да порихта перше. Ми ше познаме уж даскельо роки, граєме назад ту и за матку и так, але у шлєбодни час ше находзиме и мимо того, та зме порихтали, ево, таки миниятури, даскельо хтори вишло же може буц и концерт. Гоч я нє любим волац то концертом, бо то баржей таке єдно друженє, зато зме наволали тото шицко ґиґ. Значи, перформанс, єден мали перформанс. Бенду то нє перши наступ у просторийох Руского културного центру. У дакус иншаким составе, алє под тим меном, бенд наступел и на мултимедиялних програмох Я Русин єсем, Бул и Бум.